Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ» студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри фермерсем ҫӗрулмине, пахча-ҫимӗҫе сутма васкамаҫҫӗ. Пахча-ҫимӗҫ управӗсем тӑваҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти Париж коммуни урамӗпе вырнаҫнӑ вуннӑмӗш ҫурта сӳтме пуҫланӑ. Вырӑс шкулӗсенче чӑвашла вӗренекенсене парне, вӗсем валли ҫӗнӗ вӗренӳ кӗнеки кӑларнӑ. Пахча ҫимӗҫе пуҫтарса кӗртнисӗр пуҫне ӑна упрама та пӗлмелле. Кӗркунне хресчен хӑйӗн умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Куславкка районӗнчи Семенов фермер ҫӗнӗ ҫӗрулми управӗ хута ячӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та пулса курчӗ. Василий Семенов 1999 ҫулта фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗрен унӑн ячӗ республика тулашӗнче те паллӑ. Василий Николаевич опычӗпе паллашма хамӑр республикӑран кӑна мар, Тутарстанран та делегацисем килеҫҫӗ. Фермер тӗш тырӑ, купӑста, хӑяр, арбуз, дыня, ҫӗрҫырли туса илет. Вӗсем пурӗ 242 гектар йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал 98 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тухӑҫӗ япӑх мар, гектартан 270 центнер ытла. Кӑҫал ҫӗрулми туса илессине пӗтӗмпех ҫӗнӗрен тӑвас терӗмӗр. Пӗтӗмпе ҫӗн техника илтӗмӗр. Разбрасывать удобрение, опрыскиватель, сажалка вӗрҫӗнни. Кун пекки республикӑра ҫук тесе шутлатӑп. Технологи ҫӗнӗрен пирӗн халь эпир лартатпӑр та пӗртте чӗрместпӗр. Веҫ ҫӗрулми анисене пӑхса ларатпӑр мӗнпе, технологи полосасемпе. Икӗ комбайн илтӗмӗр, тата ытти нумай техника. Трактортан пуҫласа хӑяр татакан агрегат таранах туяннӑ фермер. Пахча-ҫимӗҫӗн пахалӑхӗ пултӑр тесен ӑна чи малтанах упрама пӗлмелле. Пахча-ҫимӗҫ управӗнче 2000 тонна ытла ҫӗрулми вырнаҫмалла. Федераль марлӗхӗнче как раз ҫӗрулми ҫук, хакӗ аван. Тустаппӑр. А кунта виҫе пирӗн машина базӑна. Полиуретанпа ярӑванды. Ага. 7 сантиметр. Я кайса ларчӗ хранилище. Прям хӑйӗн ҫине макулатурӑн, да? Хӑй хранилище 15 кӑна ларать. А, ну, общий комплекс 20 тонна ларать ӗнтӗ. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Юпа уйӑхӗ тӗлне фермер тепӗр пахча-ҫимӗҫ управӗ хута яма палӑртать. Хуҫалӑх ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев агропромышленноҫ комплексӗнчи ветерансемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пирки каласа пачӗ, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе куславккасем пысӑк проектсем хатӗрленине каларӗ. Ял хуҫалӑх экономики аталанасса лайӑхрах хаксем пуласса вӗсем шанса тӑраҫҫӗ и хӑйсен бизнес-плансене, хӑйсен шухӑшсене виҫӗ ҫуллӑх, пилӗк ҫуллӑх, вун ҫул малашне пӑхса пыраҫҫӗ. Вӑт ку питӗ вӑйлӑ япала, ку вӑл вӑйлӑ пулӑм. И шанса тӑратӑп, ҫак Куславкка районӗ ҫитес ҫулсенче тата ҫӳллӗ шая хӑпарса ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем пӗр гектар та усӑ курманнисем пулмаҫҫӗ тесе каласшӑн. Эпир тӗллев лартнӑ виҫ ҫулта пӗтермелле ҫав ӗҫе тесе. Виҫ ҫулчченех Куславкка районӗ пӗтерме пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Александр Петров. Шупашкарти Париж коммуни урамӗпе вырнаҫнӑ вуннӑмӗш ҫурт паянтан хула картти ҫинче ҫук, авариллӗ ҫурта ишме пуҫланӑ. Кунта пурӑнакансене ҫуркуннех ҫӗнӗ хваттерсем панӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче тунӑскер авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑна кӗнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗкленӗскере малтанах кӑмака хутса ӑшӑтнӑ, каярах газ пӑрӑхӗ патне ҫыхӑнтарнӑ. Апла пулин те шыв ӑсма, туалета урама тухмалла пулнӑ. Кунта сакӑр ҫемье пурӑннӑ. Пурте ҫак районти ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ. Ҫурт стенисем ҫав тери кивелсе арканнӑран строительсем ятарлӑ техникӑпа та усӑ курмаҫҫӗ. Ҫурт тӑррине пӗр эрне каялла сӳтме пуҫланӑ. Темиҫе кунтан кунта ҫап-ҫут пулӗ. Ҫурт вырӑнӗ хальлӗхе пушах тӑрӗ. Кунта ҫул ҫаврӑмӗ тума палӑртнӑ. Пурӗ Шупашкарта кӑҫал 70 ытла ҫурт ишмелле. Вӗсенчен 22-шӗ Богдан Хмельницкий микрорайонта. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа малалла ӗҫлет. Кӑҫал 250 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалла. Раҫҫей Президенчӗн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи указӗсемпе килӗшӳллӗн Росреестр умне ҫӗрсене шута илессине лайӑхлатма тӗллев лартнӑ. Паян вӗсен анлӑ канашлӑвне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Пӗтӗм тӗнчери банк 189 ҫӗршыври предпринимательсен ӗҫ-хӗлне тишкерсе ҫулсерен ятарлӑ рейтинг хатӗрлет. Пурӗ вунӑ индикаторпа хаклаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – пурлӑха ҫирӗплетесси. Раҫҫейре ҫак кӑтарту икӗ ҫулта 46-мӗш вырӑнтан 12-мӗшне ҫӗкленнӗ. Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗ ҫынсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерес енӗпе Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Хутсене Чӑваш Енре пилӗк кунра ҫирӗплетеҫҫӗ. Раҫҫейре вӑтамран тӑхӑр кун иртет. Республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен. Тен, Росреестр ҫӑмӑллӑхӗсене те унта кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем управлени ӗҫченӗсем патне кӗме черетре ларса вӑхӑта сая ямаҫҫӗ. Электронлӑ ҫӑлкуҫсене те анлӑ вӑя кӗртеҫҫӗ Росреестр ӗҫченӗсем. Документсене шута илни, пурлӑх чиккине палӑртни, ЕГРП тата ытти формӑпа справкӑсем тутарни йӑлтах электронлӑ майпа пурнӑҫланать. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен электронлӑ документсене те йышӑнма пуҫланӑ. Спутник тытӑмне хута яни те витӗм кӳрет. Кадастр инженерӗсен ӗҫне ку меслет самай ҫӑмӑллатать. Республикӑри пурлӑх геопорталне 1719 ял-хула кӗрет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев управлени ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫар ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч пулнине пӗрмаях асра тытма сунчӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов, Республика. Ятарлӑ техникӑна сертификацилесси пирки Михаил Игнатьев Сеспель предприяти пуҫлӑхӗпе Владимир Бакшаевпа калаҫрӗ. Сеспель 1999 ҫултанпа прицепсем тата цистернӑсем тӑвассипе ӗҫлет. Предприяти ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, паян техникӑна сертификаци витӗр кӑларма ҫӑмӑл мар. Тӗрӗслев ҫав тери кӑткӑс. Ҫав вӑхӑтрах ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ, вӑл шутра халиччен усӑ курнӑ машинӑсем Раҫҫейре ҫӑмӑллӑнах сутӑнаҫҫӗ. Ҫӗршывра суя сертификаци центрӗсем йӗркеленме пуҫланӑ. Кун пек хӑрушсӑрлӑх правилисене уяманни патне ҫитме пултаратпӑр. Китайра ҫапла пулса тухнӑ та. Владимир Бакшаев шучӗпе хамӑр ҫӗршыври тата чикӗ леш енчи машинӑсене пӗр йӗркепе тӗрӗслемелле. Ҫак йӗркене ҫирӗплетес тӗллевпе Раҫҫейри техника кӑларакан предприятисем пӗрлешнӗ. Хӑйсен шухӑшне вӗсем ҫӗршыв ертӳҫисем патне ҫитересшӗн. Ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗсене тивӗҫтерекен кӗнекесем кирлӗ. Хулари чӑваш ачисене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтнине паян чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем кӑҫалхи форум вырӑнне Константин Иванов ячӗллӗ литература музейне ахальтен суйласа илмен. Чӑвашсен классикӗ 125 ҫул тултарнӑ ятпа музейра кӑҫал вун-вун конкурспа квест-вӑйӑсем иртеҫҫӗ. Тепӗр пулӑм тӗп хулари чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗ йӗркеленӗренпе 10 ҫул ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та 2015-16 ҫулта пирӗн чи тумалли пысӑк ӗҫ вӑл чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсен 10 ҫул хушшинче тунӑ ӗҫе пӗтӗмлетсе кӗнеке кӑларасси. Тата секци ертӳҫисемпе калаҫса татӑлса хамӑр ӗҫе ытти регионсемпе ҫыхӑнтарса Тутар Республикипе, Мари Республикипе, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсемпе пӗрлешӳллӗ ҫыхӑнупа тухса аталанса малалла ӗҫлесе пырасси. Форумра чӗлхепе тата культурӑпа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва хускатрӗҫ. Калӑпӑр, чӑвашла пӗлменнипе ҫамрӑксен театрӗ лартакан спектакльсене сахал ача ҫӳрет. Вӗсене чӑвашла калаҫма вӗрентес тесен вара урокра калаҫни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Классемпе коридор стенисене те чӑвашла стендсем вырнаҫтармалла. Хулара та чӑвашла ҫырнӑ паллӑсем пулмалла. Вӗсем яланах чӑвашла сывлӑх сунатӑп, Анисия Павловна тесе чӑвашла сывлӑх сунаҫҫӗ, кӗске хуравсем чӑвашла калаҫҫӗ. 30 ҫул чӑваш чӗлхи вӗрентетӗп. Ҫавӑнпа та татӑклӑн калама пултаратӑп, чӑваш чӗлхине хула ачисем вӗренсе пыраҫҫӗ. Вӗрентекенсем уроксенче мӗнле ҫӗнӗ майсемпе усӑ курассине каласа пачӗҫ. Галина Абрамова вырӑс шкулӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентме ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ. Чӑваш чӗлхин правилисене вырӑс чӗлхипе танлаштарса ӑнлантарнӑ унта. Хальхи вӑхӑтра, паллах, ҫак культурӑсем хушшинчи диалога аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлетпӗр пулсассӑн, эпир пирӗн мӗн тумалла? Материала танлаштарса памалла. Вырӑс чӗлхинче мӗнле, чӑваш чӗлхинче мӗнле? Чӗлхене сыхласа хӑварма пурин те тӑрӑшмалла, пӗтӗмлетрӗҫ вӗрентекенсем. Чи малтанах вара ашшӗ-амӑшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Паян хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Паллӑ спорт деятелӗ Вячеслав Краснов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 1990 ҫулта вӑл республикӑри спорт комитетне ертсе пыма пуҫланӑ. Йывӑр вӑхӑтра Вячеслав Максимович тӑрӑшнипе Чӑваш Енри мӗнпур спорт шкулне сыхласа хӑварма пултарнӑ. Чӑваш Ен спорт регионӗ пулнине ҫирӗплетессишӗн сахал мар тӑрӑшнӑ вӑл. Спорт министерствине ертсе пынӑ вӑхӑтра Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Европа тата тӗнче кубокӗсене ирттернӗ. Юлашки ҫулсенче Вячеслав Краснов Раҫҫей Паралимпиада комитечӗн регионти уйрӑмне ертсе пынӑ. Чӳк уйӑхӗнче вӑл 65 ҫул тултарӗччӗ. Вячеслав Красновпа ыран 10 сехетре Граждан урамӗнчи 19-мӗш ҫуртра сыв пуллашӗҫ. Республикӑри театрсем ҫӗнӗ сезон уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Куракансене вӗсем авӑн уйӑхӗнче йышӑнӗҫ. Халӗ вара репетицисем пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗ авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче черетлӗ сезона уҫать. Халӗ репетицисем пуҫланнӑ ӗнтӗ. 83-мӗш сезонри пӗрремӗш премьера «Ванюк ӗҫе хӑнӑхать» юмах. Театр кӑҫал Василий Шукшин хайлавӗсем тӑрӑх спектакль кӑларма хатӗрленет. Ку Дмитрий Петров ҫамрӑк режиссерӑн ӗҫӗ пулӗ. Иртнӗ сезонра халӑх килӗштерме ӗлкӗрнӗ «Ҫерем ҫинчи ҫиҫӗм» трагикомедие авӑн уйӑхӗнчех курма пулӗ. Вырӑс чӗлхипе литературин вӗрентекенӗсем ыйтнипе Фанвизинӑн «Недоросль» пьесине тепӗр хутчен сцена ҫине кӑларӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче халӗ Доницеттин «Юрату сӗткенӗ» оперипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл чӑваш сцени ҫинче пӗрремӗш хут янӑрӗ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче спектакльпе опера фестивальне уҫӗҫ. Балет фестивальне те премьерӑпа пуҫлӗҫ. Сцена ҫине Чайковскин «Спящая красавица» спектакльне кӑларӗҫ. Сезона вара авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Григорий Хӳрпӳн «Нарспи» оперипе уҫӗҫ. Чӑваш драма театрӗ куракансене авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кӗтет. Иоаким Максимов-Кошкинскин «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльне курма май пулӗ. Вӑл Константин Иванов пурнӑҫӗ пирки. Вырӑс драма театрӗ ҫӗнӗ сезонра Дарио Фо пьеси тӑрӑх «Блондинка», Гоголӗн «Женитьба» спектакльне тата ача-пӑча валли юмахсем кӑларӗ. Театрта кӑҫал паллӑ Раҫҫей режиссерӗ тата актерӗ Дмитрий Астрахан спектакль лартӗ. Труппӑпа паллашма вӑл юпа уйӑхӗнче килӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен артистсем Мускав, Иваново тата Ярославль облаҫӗсенче гастрольпе пулӗҫ. Шупашкар кураканӗ вара Стерлитамак, Кинешма, Рыбинск театрӗсен ӗҫӗсене курма пултарӗ. Сезона авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче уҫӗҫ. Пукане театрӗн ӗҫченӗсем ҫӗнӗ сезонра Белгородри, Йошкар-Олари тата Казахстанри фестивальсене хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче вара артистсемпе режиссерсем хӑйсен ӗҫтешӗсене йышӑнӗҫ. Кунта пӗр пек пулма кирлӗ мар виҫҫӗмӗш фестиваль иртӗ. Унсӑр пуҫне театр икӗ грант пурнӑҫа кӗртӗ. Ҫавна май япӑх куракан ачасем валли спектакльсем тухӗҫ. Кӑҫал ытларах шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли спектакльсем лартӗҫ. Калӑпӑр, Корней Чуковскин «Муха-цокотуха», Юхма Мишшин «Белая шубка для зайчонка» пьесисене сцена ҫине кӑларӗҫ. Етӗрне районӗнче Пупӑлькасси ялӗнче тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм. Унта Ҫветтуй Николай ячӗпе Часавай тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене асӑнса палӑк уҫӑлчӗ. Ҫак уява республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Шупашкар тата Чӑваш Республикин епархийӗн митрополичӗ Варнава хутшӑнчӗҫ. Ҫветтуй Николай ячӗпе часовой хута каясса кунта пурӑнакансем тахҫантанпах чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ҫак сӑваплӑ та пархатарлӑ ӗҫ ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ ҫынсем ҫине тӑнипе пурнӑҫа кӗнӗ. Чӑнахах та ҫак уява хатӗрленме ҫак Пупӑлькасси ял ӗҫченӗсем ҫӑвӗпех вӑй хурса, тӑрӑшса кунне кунӗпе ҫӗрӗпе ӗҫлесе пурӑнчӗҫ. Никӗс янӑранпа ҫуркунне пуҫласа шывлӑ ҫуркунне пуҫласа никӗс ярса и ҫак паянхи кунччен кашни кун вӑй хурса чӑнах та питӗ нумай ӗҫсем туса ял халӑхӗ пит нумай тӑрӑшса. Ҫак часовньӑна ӗнтӗ ҫак ял халӑхӗ валли паянхи кун туса ҫитерсе ҫакӑнта халӑх килсе кӗл туса Турӑпа пӗрлешме туса лартнӑ. Ҫавӑн пекех кунта вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсене халалласа палӑк уҫӑлчӗ. Халиччен кунта асӑну хӑми те пулман. Палӑка халӑх тӑрӑшнипе кирпӗчрен хӑпартнӑ. Чи пӗлтерӗшли – ун ҫине Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен ячӗсене ҫырнӑ. Етӗрне районӗнче вӑрҫӑ хирне 10,000 салтак тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри киле таврӑнайман. Пупӑлькасси ялӗнчен 68-ӑн пирӗн ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Михаил Игнатьев ҫак икӗ асӑну вырӑнӗ харӑсах ҫӗклени пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Тав сӑмахӗ каласшӑн ялта пурӑнакан ветерансене, мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗнче хӑйсен ачи-пӑчисене йӗркеллӗ, лайӑх, тӑван ҫӗршыва усӑллӑ ҫын пулмашкӑн нумай вӗрентнӗ. Ӗҫпе туслӑ пулма вӗрентнӗ, шкулта лайӑх ӑс илме вӗрентнӗ. Ҫавна май илес пулсассӑн ҫав вӗрентӳ, ҫав вӗрентни паянхи куна ҫамрӑксем ҫине сарӑлса ял аталанса пырать, эпир уншӑн савӑнатпӑр. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава часавая сӑвапларӗ. Хӑй пехилӗнче ҫак ялта пурӑнакансем пӗр килти пек туслӑ пулнине асӑнчӗ. Пурне те Турӑпа пӗрле килӗштерсе пурӑнма чӗнсе каларӗ. Пупӑлькасси ялӗ кӑҫал 220 ҫул тултарать. Ҫавна май пӗтӗм ял-йыш, хӑнасем тӗп лапама пуҫтарӑнчӗҫ. Уяв халӑх йӑли-йӗркинчен пуҫланчӗ. Пурте вӑйӑ картине тӑрса чӑваш юррисене шӑрантарчӗҫ. Ҫемье йӑхӗсем кунта хӑйсен йӑх-несӗлӗн пурнӑҫне сӑнлакан картишсем йӗркеленӗ. Кашниех пухӑннисене шӳрпепе хӑналарӗ. Кунта пирӗн ялта илсен 12 йӑх, кашни йӑхӑн ҫакӑн пек кил пур. Апат ҫиеҫҫӗ кунта. Ирҫинче куртӑр, хурансемпе апат йӑтса хӑпараҫҫӗ кунта, хатӗрлеҫҫӗ. Калас килет, яланах кашни ҫулах ҫакӑн пек пухӑнса эпир пӗтӗм Айгири чӑвашсем, ытти республикӑсенчен хамӑр тӑвансем килеҫҫӗ ҫакӑнта. Пӗрле пухӑнса вара пӗр-пӗрне тӗл пулса каласа паратпӑр, пурнӑҫ ҫинчен пӗрле савӑнатпӑр. Ҫак пӳртре эпир ал ӗҫсене кӑтартатпӑр ӗнтӗ. Хамӑр пирӗн йӑхсем те мӗнле ача-пӑча ҫитӗнтернӗ сӑпкара сиктерсе ҫана кӑтартатпӑр. Ӗлӗкрен урян уҫланӑ хӗрарӑмсем яланах ҫут килте тунӑ. Ҫана тӑватпӑр. Так, тирата ҫытарса яратпӑр, ҫу пулать уже. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене ял уявӗнче тав сӑмахӗсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ачасем чуччу таврашӗнчен уйрӑлма пӗлмерӗҫ. Публикасси ял уявӗ чӑннипех те савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.